Tas aki, pero tas aki ta bon, e tas aki ta duro bon, e tin full goma abou. 16 seis. Avenochi nos tin un anochi special pa nos pro card holdersnan. Anto nan ta haña 20% di descuento riba cierto mashina di garden. Nos tin mashina di Milwaukee, Makita keseinan. Ku tambe ta riba 10%, anto lokual ku nos no tin riba mesa, tur ta kai den e 10% di deskuento awe nochi so. Si riba fèrf tin 15% di deskuento awe nochi, nos tin nos koleganan di fèrf ku por duna bo konseho pa koló, kualke problema na kas ku bo por tin di fèrf, pasa serka nos i nan ta amablemente nan ta por yuda bo ku kualke problema ku bo tin pa ku koló na kas. Nan por yuda bo ki skohe diferente koló ku nos por tin. Nos tin marka Benjamin Moore, nos tin marka Kooiman, ke men di pasa libermente i nan ta yuda bo skohe koló na bo gusto. Nebo ta wak nos tin nos partnernan di Ennia, nos tin Finmiles tambe, bo por haña extra punto awenochi. Nan tin e ruletinan ku bo ta spin, anto haña puntonan adishonal aparte di esun ku bo ta haña regularmente kaba kada kompra. Tambe mi ta kere bo ta sera bo bo seguro awenochi, anto ku tambe bo ta akumulá punto ku bo por hasi hopi mas uso di dje, entre otro na Kooiman mes i tur e otro partnernan di Finmiles. Hopi bia nos tin specialnan ku temporalmente bo ta haña òf den folder, por ehèmpel nos tin sement ku nan di drive thru lokual ku ta enserá heru. Pero den e caso awe nochi ta mas pa e conan cu tin di ber cu store, anto cierto cosnan cu no ta den special ta paso sea nan ta den folder caba of nan ta bin regularmente den deal of the week of weekend special esey nan. Nos tin un folder cu ta sali eigenlijk tur luna, e ta sali riba e penultimo djaweps, anto esey ta bay te cu e di dos djadomingo di e siguiente luna. Eynan nos tin productonan cu ta bin specialmente pa e folder cu tin diferente prijsnan di rebaho y nos tin cierto productonan cu. Nos ta promové nan den folder, anto esei nan ta ripití hasta di mas ku un bia, anto esei ta duna bo un posibilidat di di den e dos siman i mei pa bo hasi uso pa kumpr'é na un mihó preis. Power tools, eigenlik nos tin hopi bia ta e boormachine ku e impact driver, esei ta mashinnan hopi usá tantu na kas komo den konstrukshon. Bo sa, bo tin ku skrufa, bo tin ku pega un kuadro, bo tin ku pega kos riba dak, bo tin ku drecha. Cualkier cos rond di bo cas, e machine ta esnan ideal. Nos tin nan tanto den 12 como 18 volt y awe nochi nos tin nan tanto den Makita como Milwaukee den special prijs. Nos trahadornan di Kooiman akinan nos ta semper cla pa yuda. Nos ta duna bo tur informacion cu bo tin mester, duna bo tur consehonan cu bo lo tin mester pa bo proyecto na cas, anto pa final bo tin un lugar bunita, bo sa, cu bo ta sinti bo hopi orguyoso di a haci un inversion. Bon den dje. Mi ta hopi contento, ta hopi agradable, ta hopi positivo. So tur cos ta birando caro tur dia y nos por hay un chance toch pa por level back. Update nos mes cu loke tecnologia ta duna, anto esey ta motibonan cu nos ta bin e shownan. Awe nochi nos ta un bia mas. Pa despues di pandemia, dos aña será, dus bin kinana kuminsá awe ta anochi espektakular. Sí. Di entrada kaba bo por wak ku nos a prepará un anochi bo sa ameno, unda nos por bin huntu. I number un ta, manera semper, Kooiman ta purba di focus semper riba su klientela, dunando deskuentonan, dunando pa mi sa fasilidat di hiba produktonan. Dus awenochi nos hasi specialmente pa nos pronan. Dus si abo no ta pro ainda, mi ta recomenda bo bin mañan. Dus ainda bo no ta lat, nos ta bay tin mas eventonan durante aña cu esaki lo bay yuda bo. Dus wak pa abo no perde esaki, ya esaki ya ta lat pero otronan nos fin di aña nos ta bay tin un sigur tremendo.